Magoli. Ngakira tata. Mbuyande. Nore. Ngore ko ngakire simi mayogocha. Simi yake ngakyo andrada. Mbuyande. Mbuyore. Ngakinki mbura yako tu. Ande tayo kwale ko chasa ko minga. Kwa ngako tutura. Kwa ngako tutura nkeke. Ya yani kwale ko ngakire simi yake ko mayogocha. Yangu tanare tata naye ojinga kyore gamon. Nkeke. Wale kura ngakiro mayogocha ke yani amufix. Kwani squeeze simi ko kambe ka appointment manya gocha kwani tata. Ona yo gocha ka mara kwale kura ora tulia ko mayogocha. Moinaiga ya babobe. Ya babobe. Abasigari baringe moinaiga na kinara tiga. Abasigari nje by the way tina kora kiningi abasigari bakurigiria abantu. Tari ayo korige gwatata gaki moina babwatira abasiba. No bakurigiria. Abasiba begeta abana bechi sukuru nyomba na baye bantu bechi. Inje tina kora kindi by the way yani tina kora kindi kwasa. Nkyo kumereti nkekebe. Nkekebe tata. Ediri eri ita rambuyere. Ingi koraiga. Yugo actually for no 2 hours iga. Omai koira na park asingi jaboniga. I'm kind of busy yani. Nkekebe tata mo. Ojire rambuyore bori. Mondo kogoseire gwakwana. Ya muyande. Bakokoliga mare mbure go tata. Kwale kora ki oraenda ke igoma gocha chisa iga mita yake kwarori. I'm kind of busy right now. Ngeke bebona. Ediri ita ronga kiabe. Ediri mbuyere ediri rongo mbaka tore. Ya tore buya. Ngeke be. Ekwarie metemebe. Metengoliane jono mwana ntore. Kirendo riga oboerete. Yani no njana abasigari nabo boire nabo baga na arure ko rumoina iga nabo bari mbaka no moyuti arati ka no igweteriberera yani kwa beire bari motate kwa basokire koraiga kware kwenda oje badai chisa kwani ngikero omugeni obwate omugeni abi yakomuga ya oyo no igoro twariete kwanza akichwario expire na ngongo tamenya tinonde akichwario expire ayatika endagira gwacha kora iki karagenda keiguma guje chisa badai tata karati ora naka mugeni karabona mugeni ki mugeni nare ga igano nayo mugeni akichwari nayo mugeni agwika konde tayo ga onde gwesa basigari maite ngweta bara nyore na bara kurigereriga bataye kwa nyure nyasoro irume ozoda to we kume tata basigari Wasigari bana kwa bwati. Na ne diri eri to bado nto bwata mata mambe. Ya si diri dia basigari bale muina bu kara gendo ma kucha bata. Iki ko koli bono ko. Kara sikisi. Ngoko ba yokera. Koraiga. Ngoko ba yokera esi yane mangana are buyaga ka. Just go. O ma kucha pakrita. Koroi. Ai no montone ningo sigete. Ai data. Ai no montone. Karendo mayo gocha baadaye kidogo. Sai amuka. Karenda. Ngikwani kiaba tata. Ndokona nega ya biranga ro moshio na wa tiga. Kwarangigwa. Korenda kego sai. Abana hotel ndegwa chikobeka mutu osale kore. Ngiye kabona tata. Koraki karendo mayo gocha baadaye. Wasana ukale suspect bono iska. Suspect. Ngirendo ko nyako basa. Ngainia karendo mayo gocha baadaye. Makara ya ocho ndame. Stay up. Karenda umaya gocha baadaye. What's your problem? What's your problem? Yani mukunya kutara mwabandi chiza munechi. Eto kuragenda kwale ko ngakire simi. Umaya konte hinga ngochuri. Kwangachiri. Okongea ko bayo kayo ngocha rio. Na utata konya ne biranga tigansoke lakini omanyaga. Chinsa 30 minutes tiganda raba sigari abese bale. Chogo chango te. Akichwalia manganare na mbugatabira tatondete ko I want to write something. Nkiotari go kwanira bono. Application nero nare kulikega simambingo chinendera simampani kinoroche. Kwale kora hendo mayo gocha pakrita. Gango chand. Tukunya kumaka kayo. Kibono interview nare ko garo. Kana tiganda Brasia maino mangocha de barai. Ya tiga mangano bwate. Ngaki. Gansoka Turai warufu karana ke ko mayo gocha barai. Kuratiga. After some time tiganda Brasia maino. Ma ta mangana twale okwanira na yechi besa na toko baigo. Igitata kana kujiario tete kwege. Kana kujiaria tata. Weteri. Interview kare ko bia gwetani. Tiganda na abasigari aba mata isebari. Ikabuya monena abe na arachire kujia. Alispa no kumetibunangu metiboli. Ingi. Takutiga umwana oli shanteri yani kurugora na mulikiti tinda morora. Ika kirina gatari tebokaira. That's the nyomba. Agachara lia aba ande ngukwana busaigo. Tache titinda morora. Tima itia sache yani mwana yongire stress.
Ngai gosara abe gose. Timaitia. Ngai kwa muri getia bano gaika. Yani tukaenda gose moji tugaeta makoli tugaeta kireme cheme chipogeke kinyoreke gima. Ntumoro cyane. Yani timaitu nango kora isago twa pressure kurungumbu ngina go togera go turamo go turamo. Timaitu bana muna turastokole. Chaka mangana ngele ile pore. Hakina chandi kibono ngingu chakokora rakini nani. Wa ngai gosara ekero mwachi ete moji mwamuri geti na oranyora mobisata na bedroom. Aya gakyoja kana tataramorora mwamuri geti gose nento keri mwachi ete tumuka mubori agakana mnaka. Gai twari geti omwana bono tasweme chi abande gakyoja ke kumurigi kunyaro na kirase. Kakingo te twabori kirase tararore kana nonde tayo mwara oche gagwetani. Nabwa ose na karore nabwa te sim. Simingo twararira kiningwana nari none namba. Nabugoli na twara ngubugoli ari chini chisimi chaba. Bone ntogokora okwenda ochorigi oji. Oji era bakatware namba ya kuruga mumwakire. Oji na mutete amwakire simi. Na mwakire to kusande tinge simi ya kusena asirire kuse yani timaiti kinda chengole nchimono na arus. Ise kuzaga takitu mwana uyu enda ngumbu bono ngaito kumuruzi gaki. Wa kaimono tukuja kumuruzi. Aya bono mungasungo chali tigalinde totebe ngachi ta nabora nyore bona achi ta service galenda karara bikamungai na karara ngo chati aturaga nyango boire nache guse bone nina kitoko reso nyonye tara ikamba kabono nabora nyone bisi bya mungai ni takara ngamukani chisimi ngamate yonde bwensta kunya wakira simi nganchu ngutari nchungu ile asekete nchungo teki yani tari kuigu gaki mwana ulishantere ongirubu anyongere stress yani gaki ngibono ngucha kuitandurang nante bise ngingo teisera kinibone ya yege ntokora neke mogyo kaira na nyumba kire kuira ne nyumba irindache toyanire gaki tokwe na kiogokora ndai na kyote tokore sengencho no chotara makori wete michwateire gwataire mwana taratuka ngento kona bora nyone base bya mungainite para mata ali bibi pikipiki akagenda kaniri none bisibye pikipiki biko kungaina bikweno no musigo okwe oti gwozeli gwo kore okoruko sena kyoko tari kuigutete ndimbi yachiche kwanza arasomirwe kareira ndibano ntoche to murame tokore na turakore saiza ayuko ngento tokora yire na nyumba koro kuire ne nyumba oisalanse omuganye kuika margo batazi timba kamambi bon twenda se chiburende tori bon chief na tokonye wana kirende toko sto kwa tori poti tote omwana ngane no mwana bwe school osirire ntometi asaro rades kama tukari tari mwana mukirende totega kiasi lakini usibari ne form twara ibono koremereri kaki mwana ulimbogi makio bate itikochora lakini tachi tikuikira rero marogoba mambi tokubuka tu ayo chongeti mambi ngwa nenge mugondo lakini ochongeti ontebinga tuenda se chief kagocha bado na bagonte yatache ti bado na bagonte ngonye rende gaki respond tayo nandora ngonye kumondi kesimoro aiboli nintabora nyonde kwese uli kumira muboli nyarukeli shanter kwa moro lingote no mumai ni momaite ngote mandi konvol gaki ntemere nchena chandi kiribona na rosi timetisa ngo tigara igani ndara bono ningenda nyumba tingurara na mulembe